Hello, si Kapitan Yade. Ano na? Sa pusong talaya ding baraylita ko na. Maaga na. Nagreklamo na magagurang din ang iturog. Sa pusong talaya ding barayling Yade. Ang pag-uruli sa mga balay, sa mga dalaga soltero, di magpara rapit-apit sa payag. Di maghapit sa payag kina. Di magpara rapit-apit yan sa maabaka. Nabakasan pakalipasan mga 2 bulan o 3 bulan. Ayun na, delayed problema to na yan. May mag-ibi-ibi na yan. Ano? O tapos ang talaya ding baraling Yade. Da medyo lawod na. Ano na? Ano na? Naubata na. Wala man nagpasabay, wala man kimabayad kan sa system na. Kitan mabayad. Ano? Basta sa aton dapat may nagpasabay nga min. Na pag nagatad-aton na sandaraga dito sa balay, amo na nga ni, di maghapit sa payag. Tama. Hapit dyan sa mga daon-daon, sa mga mabaka. Tapos, tabaka, ayo dyan may madiskwido. Ayo kitang problema. Amo? Tama yan, tama ka. Programa na si Henry M. Iyo. Iyo man lang. Programa na si Henry M. Tama na. Tagarin, nagulpi naman kita. Nagulpi. Nagulpi mananggad, nagulpi ng bata may pandemic pa, sigan tiripon ta. Dapat kita nagpapara tiripon. May pandemic Di ba? Okay no? Aramon tatulos mga tukangan mga buhay na manong report halid dyan sa luwas. Nasa linya po ang pag-asa. Ano ang pag-asa? Nasa linya po si Jimmy. Jimmy nasalita po sa report. Hali po dyan sa 3rd District, Canalban. Kami Jimmy. Hello, VP. Yes, good morning. Maray na aga sa mga para antabay niya to. Balik sulipot. Oh, grabe. Tapos nagtuturtag do nin Ano manipiso. pa, bata din nag-alarm sa kuyang cellphone na, paano daw ini pangyayari. Anyway, sa po talaga, nakakadanyar. I mean, nakakapugol. Nakakatintar. Nakakatintar talaga. Nagtandod ako. Nag-morning hearing niya naman. Napagal nga Napagal na. Nang iturog raray? Ayaw. Nang iturog? Ay, sana. Okay lang. Nakahabol pa man. Nakahabol pa man. Good morning sa mga kuha niya to sa ibang bansa. Si Miss Ana Pante duman sa United Kingdom. Matindi na ang pigigirit mo. Ano? Matindi na ang pigigirit mo. Taga-ibang nasyon na? Di? Siyempre. Ako may duda ako sa imo na. May duda ako Dahil ka magparaduda ta. May duda ako Karan mag-greet. Sa bagay. Okay ba niyan? May sa Calgary kita. May? Sa Calgary. Yung nga Pinunan ang kanigwa ka sa Vietnam? May sa sa Vietnam pa. Singapore. Pinunan lang yan, Arayo na? Duda ka bigla ka na lang namalib ka ang kiyo ralawig naman. Pandemya sana nakakaulang. So sa Mekong River nga nilingaw ko na. Pero may duda ko sa imo gari, mapayat daw kaya ka mga 2 bulan? Mapakala da nga ako? Iyo. Dahil sa Vietnam. Magpabaksin ka nang una para makabilo ka sa travel, Aliksiyon talagang kuan mo. Pero grabe naman ang gulo-gulo mo. Okay. Sige. United Kingdom kuan. Ang target. Okay. Sige, no problem. Okay. Approve. Approve na yan. Okay. Kurunahan ta BBB kan ka istorya mong taga-MGB. Director ito, si Director Molina. Sayang sinabi na mapadara siya tulos kaswaponin personahes para makipag-coordinar kay Piodoran Mayor Alan Arandia.
may kinaraman ini sa bulod na nagluwas ng tubig na umagid sa tubig na hinaluan ng semento. Na-presenter niya to ini sa programa mo kaswapon. Para kan follow-up, sinabi ni Mayor Alan Arandia, tulong mga persona nagpasiring sa Piodoran, ali dyan sa MGB, inibahan sa lugar na pinag-presenter niya to, ipinapod mismo sa tagsadiri kan bulod. Mismong tagsadiri ngalas kan sitwasyon sa pagsabing daiman daki landslide duman sa taas. Ating slope an bulod daimanin gali. Naglataw sa naan tubig. Pag-agi kan mga aldaw biminulwak sa tubig dugi kulaboy an dominaroidoy duman sa mga kabasaan, nyugan, and huminalo na duman sa tubig salog, lalo na kung maurahan. Kaso hapon, hanggang sa pun man sa bulod, naghiling ang mga taga-MGB, dahil man nagtukad sa talagang pinakatuktok, talagang dahil man kayang tukadon ini tabi bipinin sa rungal daw, balikan. Matindir alang kawon, tapos mapagalon ini kung matukad ka talaga. Sabi kan alkalde kan Piodoran at abunon pwede. Pwede day kaya. Ngunyan day isinak ni Mayor Alan Arandia kung ano nagigibo na pag-istudyo kan MGB sa bagay na ini. Nasagod naguruli na sana. Tratar na sana ngayon ordinaryo sa ng sitwasyon higdi sa barangay Pangganiran sa Piodoran Albay. Yung man sana, tabi, bibi? Iyo. At least saludo kita naman kay Director Danny Molina. Automatic talaga pinadara niya ha? Nagpadara tolo. So, kaso hapon, aga na interview mo baga, mapadara nga ako ngunya na pagkaaga. Saluda, tawan-tamang kipagsaluda. Nagduman man agad. Inda kung ano-ano pa, kuwang kayo to, sunod na aksyon inda. Dahil manahiling talaga sub-actual na pinagigikanan kan bugawas kan tubig. Duman sa taas. Pakangalas man agad. Dalang kauna bulod at tubig na sa taas. Iyo baga. Yan tabi, pipi. Nasa to yung follow-up report. Jimmy na salita ni si Jimmy News. Salamat, Jimmy. Mientras tanto, Lowens Barcena na sa linya. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat tabi, BP. Good morning. Palipot. Alay mo man ang pigigibo yan na bulong sa lipot na. Alay mo naman na pigigibuan. Kaya di ka naman masyadong problema dyan. Yo. Kaya, okay, nasolve ka na eh. Oo. Okay. Roger tabi, BP. Sa bagadagdag pang bareta, pig demolish o pig baraklas kan Legazpi City Task Force Kalinigan ang mga kubol na nakataralagtag na katindog sa Happy Lane o tusok-tusukan sa Barangay Tinago, Legazpi City, Kasudma. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni Legazpi Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella na dapat palang daw ang mga paratyen dirigdi nego card sana ang iralaag. Nabako man pala ninda sa diri ang kinamumugtakan nindang daga. Kundi tagsadiri ni Madam Grace de los Santos. Iyo baga? Roger. Private baga yan? Oo, dahil kay ni binaraklas tinda so mga darakula ng kubol na gari na mga harong ang iba nga ni daw pinag-iistaran dahil sa iwas na dapat palang temporaryo sana ang mga istruktura digdi. Pinaglinaw ni Marbella na daiman ini papaharalion alagad nego cards na dapat ang kaipuhanan may kinaaraman digdi kaan nangyayari gari na lugod residential area so Happy Lane na dapat man talaga nego cards na ini na arog kan mga nakalistal daw na kan nila ag ini dyan sa may baga dyan baga tabi pipikan pinakukonsider pa sa may ayala kan mga nakalis na taon dapat arog sa naka ito an sa indang istruktura alagad ang nangyari kubol na so niralaag ginibo ng harong may naka-star pa okay so anong problema kaan? Anong problema? Barita sana. Barita sana. Siyempre, murundo so mga nagkapirang mga negosyante sa nasambit ng lugar. lugar. Dapat talaga yan. Giringani sa napapag. Oo.
Papag, oo. At ang ano na baga, ang siyempre naging kampante daw sa mga paratyenda kaya nagparalaag yung mga darakulang istruktura. Bagay na day man daw dapat sabi ni Barbilla na dapat tego card sana. Yeah. Okay. Roger, so yan sabi Pipi, siyempre marundo sa mga nagkapira mga paratyenda pero sabi ni Barbilla dahil sindang makikinibo tayo dapat anpasunodon na dapat nindang gibuhon. Roger, so yan tabi Pipi bukaras kan mga istorya halid dito sa Legazpi Port District area kay Basen Repoy Mata sa Mobile Unit. Ako po si LBB. Salamat, Lawens. Good morning, Tabi, sa mga friendships natin dyan sa Sutherland, Legazpi. Aralangkaw na naman daso energy. Sabi ni Neil Alfonse Soler Lunas. Anak, nagkaroon nakainom naman anak kikuan. Nagkaroon nakainom ki ano ni. Nagkaroon nakainom naman ki mga perang shot na ano yan na brandy. Aralangkaw naman sa energy. Good morning kay Bossing Mike. Bossing Mike, kay Peebles, kay Tin, kay Johnson, kay Carl, kay Kevin, kay Jay, and Jerry. Nagdadangog sindangon niya. Good afternoon, Tabi. Good morning, mga friends. Kay Boss Mike, kay Peebles, kay Tin, kay Johnson, Carl, kay Kevin, kay Kevin pala, kay Jay and Jerry. Good morning. Anyway, sa nagari na arlang kao naman daso energy. Maray, sa bagay, dapat talaga high energy permi. Yo. Good morning. Sa Indo ka, boss. Alar Mario po, nasa linya. Paringal, good morning. Buhian mo. Good morning, Padi. Mantinido ang warning kan OCNR Legazpi Office of City Natural Resources sa mga barangay officials nariparohon ang sa indang kanya-kanyang lugar na posibleng may mga kalat-kalat na gamit ng face mask, gloves o kaya PPE man. Yan giraray ang patanid ni Boboy Canyo at pumayo kan OCNR sa pagkipagkomunikarta kaso Banggi dahil kan mga informasyon na ikaw talaga manin mga pasaway na titarapok sana ang sendang mga gamit na face mask, mga gloves, asin minsan PPE pa dyan sa mga bakanting lugar na kulang nin tao sa kanya-kanya nindang teritoryo. Siring na bagay, yung ikinakadit man kan OCNR dahil kan yan pamangyaray problema ta sa COVID. Asin dapat ko na sa abiso, dapat ilagyan sa plastic bottle, sa mineral baga, tangani na sa lukduan, tangani na may tapok sa tamang lugar para dahil kung si Seymanin helang. Alagad talagang may mga lugar man, may mga residente man na pasaway. Kaya giraray, anabiso kan OCNR, ang mangyaray, sa mga barangay officials, sa mga action officer nila dyan sa kanya-kanyang barangay, na dapat ining riparohon, tangani dahil sinda ma-issueanin citation ticket. Ayun, padagos na niya na pinagpaabiso kan OCNR sa paagiman ni Boboy Canyo. Yan ang mong karas sa panikan mga informasyon, Digri sa Luwas, Alar Mario, DCGB. Aramontado ang kabog. Thank you, Paringal. Aramontado ang kamugtakan kam panahon ngunyan pungal oras na hay na daw si Auring. Aramontado mga tugang kung hay na po si Auring. Nagring mga tugang ang Pag-asa Legazpi. 5:37 oras po sa Pilipinas. Maliputon. Makusog ang tama kamparos. Makusog ang tama kamparos. Uning ani nasa mo yung tower digdi. Nag-agrutong sa mga pudkaan mga Ronald. So guy wire nga pudkaan. Sabi amigong Melvin Machado. Sige na tabi amigo. Machado.
Sige po. Sige, baka apelyido mo Aramonta daw kung nahain na si Auring. Melvin, go ahead, tabi. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. At sin sa gabos na taga-pakinigasin, taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunya na sa Pebrero 19, 2021, sa daw ng Biyernes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical storm na si Auring ay napanatiling niya ang sa iyang position habang luway na naghihiro. Asin kaso bagong alas 4 ng madaling araw, ang sentro kang tropical storm na si Auring ay tiga-kalkulong nasa distansyang 595 km sirangan sirangan kang Hinatuan, Surigao del Sur, o nasa distansyang 1,085 km sirangan kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 7.2 degrees north, 131.6 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 75 km per hour, halani sa sentro, at in pagbugso ng duros na abot sa 90 km per hour. Ang tropical storm na si Auring ay halos day naghihiro. Mantang nakabandera man po ang tropical cyclone yung signal number 1 sa Mindanao sa Davao Oriental, the eastern portion of Davao de Oro, at in the southern eastern portion of Agusan del Sur sa the southern portion of Surigao del Sur. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng mapanganoro na kalangitan na may mga pag-uran, dulot kang duros pang amihan. Moderato sundo sa makusog na duros na halis sa norte serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sundo sa Mahalon. Mantang nakabandera man po ang gale warning sa mga kadagatang kang Kabikulan dahilan sa pagbugso kang northeast monsoon o amihan as in epekto na rin po ng tropical storm na si Auring sa mga kadagatang kang Camarines Norte, sa northern and eastern coast of Camarines Sur, sa seaboard of Catanduanes, Albay, as in sa eastern coast of Sorsogon. Dahilan kayan inaabisuan yung mga tradit na para sira na day muna magpalawod. Mantang ina-alerta man yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pagalon. Tinatayang aguat ng temperatura tigilauman santas poon 25 sundo 30 grado centigrado. At sinang aldaw ay masirang at yan na alas 6 ng pagkaga. At sin masulno pat yan na alas 5:52 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:41 ng pagkaga. Inisinal Binal Mahela, Kampagasa, DOST, Legazpi. Hello, Melvin. Opo, sir. Opo. Nata makusugod ang parustangon yan. Opo, sir. Dahilan po sa pagbukso kang Northeast Monsoon, no? Amihan, dahilan natin po sa epekto po netong sa tropical storm na si Auring na nasa dapato na pasirangan po ng Hinatuan sa Surigao del Sur. Oo. No rin inigari medyo marani-rani sa Bicol, tabi. Opo, Sir Henry. Ano po, Pigalaw man na medyo, ano po siya sa, sa Domingo po. Domingo? Oo. Isa po siya sa may southern portion of Masbate area. Oh, mga Domingo po ng mga pagkabanggit. Ayun, okay. So, pero magkakaigwang signalan Masbate area? Opo, pwede po magkaigwa po ng signalang Masbate dahil sa araw po ngayon ay inaasahan na pwedeng magtusok po ng bagyo, pwedeng nasa severe tropical storm po ni ang kategory pag nandiyan na po sa may southern portion of Masbate. Oh, okay. So, pagyaw na niya sa Masbate sa Domingong Banggi, idi medyo maoran ang Bicol Region kaan. Ano, tabi Melvin? Opo, in-expect nga po natin, Sir Henry, sa araw po ng Domingo, as in sa Lunes pa, medyo more than po digdi po sa Bicol Region. Ay, opo. Okay. Sige, Melvin, salamat ha. Maraming salamat din po, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGP. Salamat, tabi Melvin Almuela, mga tugang ng Pag-asa Legazpi sa Kamugtakan. Kan sa tuyang panahon, Domingo na Banggi, medyo marani po sa Bicol Region si Auring. Pero ang Masbate daw baka mag-signal number 1 sa tuya dayman. Pero ang kwan dyan, baka po magparauran mga tugang sa Domingong Banggi. Hanggang tabi yan, Lunes. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
News Manager Mar de la Cruz nasa linya. Paring Mar, good morning, Tabi. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Ang Department of Health na hilingan ng pagitaas ng COVID-19 cases sa 4 na reyon sa Pilipinas. And tas tantong kaso ng COVID-19 sa nasyon na minabot na sa 555,000. Duwang protestong lay sinatipikaran bilang urgent ni Presidente Rodrigo Duterte tanganing maparikas ang pagpakal ng bakuna kan mga LGU silingman akan pagtataon in indemnification para sa mga magkakaigwa ng negatibong resulta o mga kamatian kapag natudukan ng bakuna. Understanding kinwestiyon ni Senador Drilon ang parotrong pagkapindyente kang pag-abot ng bakuna sa Pilipinas. Senador Binay nang apudan matugutan ang pagbaltakan transportasyon para makatabang sa ekonomiya kang Pilipinas. Sigun sa Senador, imbis na dagdagan ang bilang kang pasahero na pwedeng ilunad ka sa behikulo, dapat natugangan ang mga behikulong pwedeng magbiyahe. Bilang ka mga babong nagadaan sa COVID-19 sa Pilipinas, halangkaw pa mangiraray, sigun sa Department of Health, bantang ang pagbukas kan mga negosyo, dapat na isynchronize sa COVID-19 vaccination plan. Senador de Lima dahil dapat may isilibrar sa pagpasura kang korte sa saron niyang kaso manangol sa illegal drugs sigun man sa palasyo. National Rice Inventory, nagbabanin maabot sa 13%. Mantang lokal na gobyerno kang Taal Batangas, handa na sa oras na magtuga ang bulkang Taal. Nasaropang Bareta, WHO nagpatanid sa posibleng pag-itaas kang kaso ng COVID-19 sa oras na tinurusan ang quarantine restrictions sa nasyon. Mga headlines ko niya na pagkagang detalles po kayo na channel sa 107. In morning from News by sino po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Okay, sandali lang. Good morning. Bawal po magkarne. Anong pagkakaiba kang fasting sa abstinence? Ayan, di ko pumasok mag-iing. I-text mo tabi sa Miyerkules sa muya ni Monsignor Chris. Simbag kong tatabi sa Miyerkules yan, daman sa Lacao, maghiras. Diba? Magdangog katabi sa Miyerkules alas 3 hanggang alas 4 ta. Tampon saro sa isisimbag ihapot ko kay Monsignor Chris. Diba? Kuya, malipot ang panahon ngo niya, nagutuno ba kaya baga ang yelo sa ibang nasyon? Okay. Good morning, amigong Jonas Rosal. At na ngayang bawal ang pigigibo mong sige mong pabaili. Ikol-ikol na ngaya si Jonas Rosal. Iyo na nga. Besa na amigo, ma-exercise lamang si Jonas. Happy birthday po kay boss namin na si Sir Baby Boy Benjamin Nebres the third from your Buosas family. Okay. Good morning daw sa Masidanian Inheritors, listeners, Aranya family, Lacandula Drive, Legazpi City, all over the world. Yan. Good morning. Happy 80th birthday po kay Mirna Mirandilla Serrano sa Feb 21 ng Humapon, Legazpi City, Alejandro Mirandilla, Feb 21, at saka sa Binanuahan ng Binanuahan East, Legazpi City, from Manay Merly Cáceres. Okay. Ito tayo sa kabila. Sandali, ha? Happy birthday po kay Jessa Marigondon from Mama Inday ng Istan sa Legazpi City. Good morning po. Tanong ko lang po, hindi kasi nababanggit ang rapo-rapo sa gale warning. Iyo, di mananggad namin yun po sa rapo-rapo. Pero po nangahulugan na ano yan, bilo kitang magbiyahe dyan. Dracula mangyari po dyan ang balod. Kaya mag-ingat manggiraray po kita. Nagkakaigwa po paminsan ng Dracula ang balod. Iyo po. Happy birthday po kay Jonel Valladolid from Feb 19. Ngunyang pong Feb 19 from Sonia Arimado. Pabati sa papa ko, birthday ngunya na 19, ang 73rd birthday po, Jose Aicardo. Salamat po. Jose Aicardo, happy 73rd birthday po. Birthday greetings kay Cristel Encinas ng Mayawa Salbay from Lola Inda. Yeah. Good morning, Tabi.
Birthday kay Jerry Mangente ng Banao, Ginobatan, Albay. Happy birthday po. Happy 18th birthday kay Eliza May Ate sa February 28. Salamat po. Siring man, good morning Tabi Isa. Mga tagapag-asa, sabi ni Manay Milet. Happy 27th birthday po kay Winjo Velasco from family. Good morning Henry. Wala na, ubos na. Sandali lang ha. Good morning man sana pala nito. Okay. Happy birthday. Natatabi tagariburubog ang paro sa kabangan. Iyo nga ni Pons pighapot ko. Dira po yan kaya na ano yan dirakan. So ano nga ning term ni Melvin Kasabago? May term siya eh. Muning ataan pigistorya ko nga ni sa morning tower may digdi sa Imperial Court. Nagaagong nabiyo mga tugang sa kakusugan tabi kan. I mean sa doon kan paros na yaon tabi mga tugang na mamatian tadigdi po sa tuya na palibo. Ans Galero nasa linya 10 before 6 in the morning. Ans, good morning Ans. Maraming aga, VP Henry. Maraming aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, puon ngunyan na aldaw, sagkod sa Pebrero 23, sarado gunaan, opisina, kan OWA Bicol. Inian kinonfirmar sa DCGB News ni Overseas Workers Welfare Administration OWA Bicol spokesperson na Weng Alzaga na kung saan sa iyang sinabi na ang rason o kaya ang rason kung nata isasarado guna na sa indang opisina yon dahilan sa mga kondusir sindanin na sanitation as in disinfection measures po nga ni sa Pebrero 19 sugkod Pebrero 23. Pinaglinaw ni Alzaga na dahil naman ang dapat na ikadit ang publiko sa pagsarado kan sa indang opisina dahil sa waraman ni na empleyadong nagpositibo sa helang na COVID-19 sa indang ahensya alagad ini daw bilang preventive measures naman na sa indang opisina sa Panginot ni Regional Director Henry Miraflor. Idinagdag ni Alzaga na ang rason man daw kung nagdesisyon sinda na magkaigwan ng disinfection activities sa sendang opisina iyon dahilan sa may naglaog sa sendang opisina na suspitsadong o kliyente na suspitsadong agwanin na kaso ng COVID-19 kaya ini bilang pag-iingat man sa na daw na dahil magkaigwanin paglakop o kaya pag-ulakit yan hilang na COVID-19 sa opisina kan OWA Bicol. Sa kunyan, pinagigibo kan na OWA Bicol ang gabos na medyos na dapat na gibuhon mantang daiman naglalawam sinda na sa pagkondusir kan sanitation activities asin man na magkakanig upang health protocols na bigla lauman nindang warat ni Sisay man na empleyado sa sendang opisina na magpositibo sa helang na COVID-19. Pagsabot asin na dispensa ang hagad ko niyan kan OWA Bicol sa mga sa publiko lalo na ang mga igwanin transaksyon sa sendang opisina dahil sa siring na bagay kung sa ingan halawig ang paramihan tras na pagsarado kan sa indang opisina digdi sa Old Albay District, Ciudad kan Legazpi. Ito VP ang mga impormasyon ang Galero, DCGB. Happy birthday kay Fatima Uno Maraya kan San Florentina Taisan Legazpi City. Happy birthday po Fatima Uno Maraya. Yes, good morning. Concerns lang po. Dyan sa may ano ini Human ang gano. Dyan sa may Gibara Subdivision sa may Esteves, pasiring po dyan sa may area yan. Kayo, parking area data, left and right, tapos ang Marquez Street, Iyuman. Pinming may truck digdi sa may junk shop, mabalos. Iyuman ang ganun. Paghali mo digdi sa may tulay, di ba gang tulay digdi sa may halikang St. Agnes? Pagabot mo dyan sa may Palaog sa Esteves, Sampang Esteves, wala tuo. Pati naman sa may Inutan, sa may, sa may pasiring dyan sa may Jennifer's. Left and right, panagad ang parking Pura data ba dyan sa may Marquez Street. Sige po i-forward tayo ni kay Andy. Happy birthday Josefina Mirabel ng Binanwahan East Legazpi City. Pramanay Merly Cáceres. At saka Pamilya Nasyon daw, Mila Nasyon dyan sa Maoraro. Good morning. Good morning tabi kay Lola Yoy. Yeah. Lola Yoy, good morning tabi sa imo. Okay? Paningit sa Morning Hirit.
aram daw nindo mga tugang konsisay si General Arlington Betts, B-E-T-T-S. General Arlington Betts. Midbid mo ini manay Merly Caceres. Si Arlington Betts. Merly, midbid mo tabi ini na ano ini, tawag ini na Amerikanong ini. Mga tugang, siya po naging gobernador Kanalbay kan uminaging 1902 hanggang 1904. Uyog-uyogon mo yan. 1901 to 1904, siya po mga tugang gobernador kan probinsya ni Nalbay. Si Governor Betts databi hali sa Bestville, Ohio, USA. Kunain mga tugang, siya po hakan siya na-assign sa probinsya Kanalbay. Namidbida niya ang sarong denggangara na Angela Manjares. Asin po sindang dua mga tugang nagkainaguman. Ayos adi. Love story ni General Betts. Iga po sinda mga tugang kilimang aki. May 5 sindang aki ng pangaran, iyo po si Colonel Joseph Oswald Joe Betts ng Yosafe. Ang saro sa mga 5 aki Ang saro po sa 5 aki, iyo po yun si Oswald Betts. Nanaaguman po mga tugang si Francisca Nena Alsua kang Ligao City. Digdi na talaga nag-i-restar ini. Digdi na nag-i-restar talaga. Digdi na nag-i-restar. Uminagumang kisarong Pilipina ng pangaran Nena Alsua ng Ligao. Nag-star po sinda mga tugang sa Daraga Albay. Asin ipinutugdok ang saro na puti na mansyon sampangan kan Bicol College. Galing mo rin naman na puti na building dyan sa Mahibisi. Yung man ang ganda Gari may nakabakal na kaanap pribadong persona. Iyan palan mga tugang, istaran iyan ni Oswald Betts and Francisca Betts, Nena Alsua. Yan palan, may historical value yan. Dapat palang kutaka yan, gari pigpreserbar yan. Mga tugang kan yan, kan, ano nga na po kaan? Kan mga otoridad. Kundi gari nabakal ng kipribadong persona narong na yan, dyan sa Daraga. Sa ibong nalado, mga tugang, si Governor Arlington Betts, naging presidente man po ini kang Albay Chamber of Commerce and Industry kang 1908, 1932, asin na hanggang 1938. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Hali po iyan sa May Tuangki Historical Files. Posted po iyan mga tugang sa Facebook page ni Bossing Lito Esteves Tuangki. Mga tugang kan na iyo po ang nagpreparar at sinagsurat kan sinabi ng istorya. Ayos Sa kulman talagang aram pala din si si Bossing Lito Tuangki. Mga tugang tungkol tabi diyan sa mga istorya kam probinsya Kanalbay sa mga nagkapot at nagturukaw na mga opisyales, mga tugang kan sa tuya tabi na probinsya. Yun. Okay? Iyan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Pero nga na ko dyan ki-street sa Albay, di ko lang matandaan. Gari ko dyan na street po sa Albay na nakapangaran mga tugang kay kay Governor Betts. Okay, bueno, sandali lang. Happy birthday muna. Happy birthday po kay Brother Joe Bersil. Ito may cousin Jose Evara ng Banao, Bakakay, Albay. Diyos mabalos and take care. Sabi ni Ate si Ate Marcia, may kwan pala. Yan pala ang tugang mo sa kwan birthday pala mo niyan.
Joe Bersil at saka Jose Ibarra. Sukasin niya. Kanbanaw Bakakay. Happy birthday po sa Indo, ha? Sabi po ni Ate Marcia. Good morning, Tabi Madre Superiora, Marcia. At saka sa iyang mga pag-iriban ng mga Madre Superiora, si Chauring, as in si Mama Paro. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi Sendo. Okay, report muna. Ali po dyan sa luwas. Renz Luna na sa linya. Renz, good morning, Renz. Yes, sa Marinaga tabi, BPS in la Marina agas to mga parantabay para sa mga tugan niya tong mga baret arestado ban ang sarong lalaki makalis na manlaog din harong asin man raot panin mga gamit. Igdi sa panuwaan na kana taraga kasubago nga magahon ang suspect namin din na dito si Borbeo Ipubaan 22 anyos urang agom sarong helper sa Ukay-Ukay as residente kan Pulanggi Albay as segundo din sa pulis sa Blatter. Ining biktima na si Benson Aranil E. Agnote, 44 anyos, may living partner sa construction worker. As a residente ng Puroko 1, Barangay Bagakay, Legazpi. Ang pag-abot tigdi sa indang pansamantalang apartment tigdi sa Barangay Maroroy, Daragalba, ay nadiskubre na sa nakinayano tigdi sa Laog. Ining naunambitan ng suspect asin naraot pa nin mga gamit kan sa indang harong. Asin nareparo man niya ni Kenny, naniraot or nirangka ang kudal na nagresulta tangan ni makalawag manining mismong suspetsado. Kaya sa ngunya natulos man niya na-arrestar, ining naunambitan ng suspect kasi pinag-turnover, tigdi sa paturakan daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Sabi nagalaong man nagkakasuhan ang naunambitan ng person na kitrespass to dwelling kasi naman niya natigdisan naunambitan ng report. Malagin sa Bareta, Renz Luna, DCG. Salamat, Renz Luna, sa report. Good morning, Tabi, kay Ma'am Helen sa San Roque, Legazpi. Good morning, aya po. God bless po, sabi ni Helen ng San Roque. Good morning po. Salamat sa pagtutok sa Morning Hirit. Good morning, Tabi sa Endogabos. Okay. Sabi ni Dudes Grulyo, duman baga sa Libon may Betts Street man. Siguro, nag-start duman si Governor. Iyo gayon, siguro. Iyo gayon. Bet Street. Iyo taso na, kung man ano, mga Pilipino na so nagkaarago. Malay mo, Tabi, Dudes. Pagabot kang panon, igamang kita ki Dudes Grulyo Street. Yan po sa Legazpi. Magbabalikan Morning Hirit, magalipas ka ni Henry M. in mga bareta, susunod na Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Good morning kay amigong Raul Nunez ng Globe. Good morning, Tabi. Bossing Raul, salamat sa pagtutok sa DCGB. Good morning man sa mga taga-Globe. Alas 6:08 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Biyernes, 19 po kan Pebrero. Headlines kan mga bareta.
All systems go na ang Legazpi City para sa mass vaccination. Simulation exercises kan Department of Health para sa pag-abot kan bakuna ginibo kasuhapon. Indemnification Fund, sertifikadong urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. 4 na rehiyon ang may pinakalangkaw na kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Winter storm pinaghaditan kan mga Pinoy sa Texas. Enot mga tugang sa detalyes kan mga drakulang bareta sa lado lokal. All systems go na ang vaccination program kan gobyerno lokal kan Legazpi City. Inang tinawan din ang sigurasyon ni Alcalde Noel Rosal sa pagkasabi na ang gobyerno lokal nag-arkilanan in cold storage facility na pwedeng masarayan nin mga bakuna kung mag-abot na ang supply kay ni mantang sinda nakipagtabangan naman sa Glacier Liberty Refrigeration Services Corporation na gamiton ang sa indang cold storage facility sa Barangay Bonot, Legazpi City. Idinagdag pa niya na ginibo ang final na negosasyon ninda sa 150,000 na Novavax vaccine. Naging matrayumpo po ang ginibong simulation exercises o SIMEX. May kinalaman sa pag-deploy asin pag-abot kan bakuna sa COVID-19 sa Legazpi Airport asin Bicol Regional Training and Teaching Hospital kasuhapon. Presente sa sinabi ng simulation exercises ang mga opisyales kan Department of Health, Center for Health Development, Bicol sa panginginot po ni Bicol Regional Director Ernie Vera. Kaibahan po si Assistant Secretary Dr. Maria Francia Laczamana. Ang mga miyembros kan PNP asin mga representante kan Bicol Interagency Task Force. Obheto kang ginibong simulation na ipahiling kung paano ilalaog sa mga transport vehicles ang mga bakuna tanganing maaraman kung ano pang kaipuhan na gibuhon. Tanganing masiguro na salbado ang nasabing bakuna na makaabot sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Mientras tanto, gigibuhon man ang siring na aktibidad kunya na daw sa Bicol Medical Center asin NICC sa siyudad de Naga asin probinsya nin Camarines Sur. Pag-dokumento asin pagdiskubre kan mga bagong tourist attraction sa Piudoran kan mga taga Provincial Treasuries and Cultural Affairs Office nagtapos kasuhapon. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Tapos kasuhapon ang tulong aldaw na pagdiscovery asin pagdocument kan mga personalis kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Pinapanginutan ni Ma'am Dorothy Collier kan mga bagong tourist potentials sa Banwaan kan Piudoran. Nakaulay kan DCGB News ang mga personang ipinadara kan pitikaw sa nasabing Banwaan kung sainan katuyan kan mga ini i-document asin i-explore bilang panibagong mga sites para i-develop na mga tourist destinations kan Albay. Sa Piudoran, ang mga ipapackage asin ipopromoter kan probinsya na mga lugares pagabot kan mga aldaw, iyo ang mangrove area sa Marigondon, kung sa inyaw ng floating cottages, kayaking, Panganiran Mountain Ranges, Buhawi Hill, asin Bulalakaw Cave, ang mga personalis kan pitikaw, nagpuon kan sa indang trabaho kan nakaging Pebrero 16, nagtapos kaso hapon, kung sa'yo na pagkaraman kandi si GB News na habang may nakabandira pang pandemya sa COVID, ang provincial government nagtatrabaho para sa mga panibagong discovering tourist potential o tourist attraction kung saan pag naging normal na ang sitwasyon kan kapalibutan, por lo menos iguanin mga panibagong tourist spots ang ilalatag kanalbay para sa mga turista para maatrakar giraray ang mga ini na magbisita digdi lokal man o mga dayuhan. Gabos na munisipyos asin syudad, iyo ang bibisitahon kan mga taga-pitikaw kung sa oras na matapos ang trabaho kan mga ini, ipipresentar ini sa Department of the Tourism, DOT, para sa mga panibagong plano nin presentasyon sa publiko, mantang ang provincial government nagtutubod na kung dahil na nin COVID makakabalik man giraray mabuhay ang tourism industry digdi sa Albay kung saan nalugmok kini dahilan sa pandemya. Dahil man ini pinagpapabayaan ngunyan kan provincial government sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bitsara. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, nadagdagan po nin
17 na panibagong COVID-19 ang Bicol Region. Sa 17 ini, 5 po ang napaduman sa probinsya Canalbay, kunahin 4 sa Legazpi City, asin saro sa Tiwi Albay. Mantang 6 sa Camarines Sur, 3 sa Iriga City, saro sa Naga, Goa, and Libmanan. Mantang ang Masbate, nakaigwaman in 5, 3 sa Masbate City, sarong Kataingan, asin sarong Uson. Mantang saro man sa siyudad nin Sorsogon. Sa ibong nalado, dahil po nindagdag na kaso ang mga probinsya kan Camarines Norte, asin probinsya nin Catanduanes. Sa ngunyan, ang Bicol Region, iga po nin 513 na aktibong kaso o kaya 530 na aktibong kaso. Mantang nasa 4,655 ang kabilugan kan mga ini. Igaman ni nairestrong 48 recoveries ang Department of Health sa Bicol, kung kaya uminabot naman ini sa 3,927 na persona. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, kampanya kan PSO laban sa overcharging, padagos paman giraray. Al Armario sa detalye. Sustenido ang kampanya ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi sa overcharging kan ibang tricycle driver. Sinabi ni Rolis Guerra kan PSO, Public Safety Office Head, na parte ni kan sa indang konsentrasyon ngunyan. Dahil mas ngani ang gobyerno lokal sa panginot ni Mayor Noel Rosal, dahil man nagkukulang sa patanid sa mga tricycle driver maging operators, alagad may iba man giaray na pasaway. Kaya padagos man ang pag-encourage kan PSO sa mga commuters na konsinda maging biktima, dahil magduwa-duwa na magreklamo, i-take note ang plate number o body number kan tricycle, ipaabot ini sa indang opisina o sa man na personahe kan PSO para sa aksyon. Alarmario, BCGB. Mahagad nintabang si Alcalde Das Maronilla kang Libon Albay sa National Irrigation Administration. Tanganing masalidahan na ang rubber tube na pigagamit kan mga paraong sa patubig sa sendang tanuman. Sigon kay Alcalde Maronilla, inang ginibon niyang kasimbagan sa surat na itinao sa iya. Kanasabing ayon siya dahil sa labing napiktaran ang pagkabuhay kan mga nagtatanom nin paroy sa singulayon. Kung magigiramduman, haloy na ang problema kan lokal na gobyerno kang Libon sa pagsalida kang rubber tube na pigagamit kan mga paratanom sa sendang pagpapatubig. Alagad na ini nasalidahan dahil ang mga Chinese engineers ang may kinaraman kung paano halion asin sa salidahan ini. Alagad, dahil naman sa pandemyang COVID-19 na didifisilan na nasabing mga engineer na maglaog sa nasyon dahil sa pighagad na mga dokumentos. Albay Power and Energy Corporation, mas talo doon nababantayan ang mga konsumidores na iguanin transaksyon sa sendang opisina. Ans Galero sa detalye. Mas magiging stricto asin mahigot ang pagbantay kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa mga konsumidores na naglalaog sa indang opisina para kondusir ni na transaksyon. Ini ang sinabi sa DCGB News ni APEC, Institutional Relations and Customer Service Officer Leslie Capos, matapos na magkaigwangani ni na kumusyon sa indang opisina kan nakalihis na aldaw kung saan siya narapas ni na bond paper, nasaksak min ballpen asin man kinagat pa sa iyang kamot kan saro na mga na konsumidor kan sa indang opisina. Sigun kay APEC o sigun sa APEC, padagos na papakusugod man kan sa indang opisina ang pagkondusir ni na komunikasyon asin koordinasyon sa mga konsumidores tangani na malikayan na mangyari pa ang siring na insidente, lalo pang muyaman linda na maprotehiran man ang diretsos kan kada konsumidor na nagalaog sa sendang opisina. Sabot kan APEC na posibleng nawawaran talaga ni napasensa ang mga iguanin transaksyon sa sendang opisina, alagad hagad man kini ang respeto sa indang mga empleyado. Sa kunyan, ang APEC, hihinguwaan gabos na matawan daw nin magkakanego o sindikalidad na servisyo ang mga konsumidores di sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB.
Alas 6:17 oras sa Pilipinas, iba pa niya tong mga bareta. Masunod, makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, daima padaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di kakayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako sa Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapital. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapital. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapital. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapital. Kayang-kaya. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Adagos kita mga tugang sa mga bareta sa lado lokal, simulation exercises kan vaccination program sa lokal na gobyerno kan Daraga pupunan man sa masunod na semana. Renz Luna sa detalye.
pinagalaoman, napupunan man sa mga masud na semana, ang simulation exercises kan halos gapos ng mga lokal na gobyerno, igdi sa Kabikolan, ini ang pinanambitan sa DCGB News, and Dr. Rita May Angbon, ang Family Health Cluster Head and COVID-19 Vaccine Coordinator, kan Department of Health, Regional Office Number 5, sigun sa iya, halos gapos man LGU, digdi sa palibot, lalo naman digdi sa probinsya ng Albay, alos preparado naman kan sa indang mga lugar kung sa inibugtak o pagpaplanuhan ang vaccination na program. Asin na madali naman matapos siguro sa iya ang mga kanya-kanya nitang mga vaccination plan. Kaya sa ngunyan pagkatapos kaining sunod-sunod ng mga simulation exercises sa mga ospital, pagkakaigwa man ng simulation exercises ang mga LGU sa mga masunod na semana. Mga dagdag na bareta, Renz Luna, DCGB News. Arestado ang duwang parasira dahilan sa patong-patong na bayolasyon sa Municipal Ordinance sa Pilar Sorsogon. Sigon sa Pilar Municipal Police Station habang nagkukondukta ng Seaborne Patrol Operation ang sa indang opisina, kaibahan ang bantay dagat kang munisipyo. Nadakop ang duwang persona dahilan o dahil naaktuhan sindang nagdadakop nin sira sa mga protected marine sanctuary asin dahil sindang nagagamit na dai o nagagamit sinanin dai rehistradong sakayang pandagat. Kasabay kayo ni nakumpiskar ang duwang sakayan na nagkakantidad din 25,000 pesos, 17,000 metros na fishing net, asin sira na may estimated value na 138,000 pesos. Dagdag pa ka nasabing pulisya na mahigpit na pinagbabawal ang pagdakop nin sira sa Protected Marine Sanctuary o Pitacod Reef. Saro po mga tugang na inhenyero, ipinablatter an sa iyang agom matapos madiskubre ang video scandal kay ni kaiba ang ibang lalaki. Lawrence Barcena sa detalye. Duguan, luhaan, asin tadtad nin kuryente, asin saksak sa puso. An sinapar kan sarong mapinadabang civil engineer digdi sa Legazpi Port District. Matapos madiskubre sa USB kan sa iyang agom na may video nin pagpasaw nin amo sa ibang lalaki nakalaruan kay nin apoy. Ini an mainit asin makaburubigla na istorya base sa Legazpi City PNP na ining nagreklamong 33 anyos na civil engineer na ini an sa iyang pagtangis garo kasindakula nin dagat na arani sa indang barangay na bago palan mag-Valentine. Imbis na pagkamuot, pagkarunot nin puso an sa iyang sinapar. Takan paghanap kay nin picture kan sa iyang agom na isusumitir sa APEC para daw sa new connection kan kuryente. Nabigla sa pangyayari, talagang kuryente. Iniling niya ang flash drive o USB kan sa iyang agom. Asin duman niya, aksidenteng na-discovery. An may itom kay ning sekretong video na kalabing-labing si number 2 na maikol-ikol. Dahil kay ni mas kitakig-takig sa dagit sa saklap na sinapar ni engineer, inopya niya ang video para sa ebidensya kay ni. Sigun sa mga nagbuburbaretag kikik na daw ini masabutan sumamatian kung nabuhusan nin yelo o nabuhusan nin mainit na nagkakalakagang tubig. Sa sadayupot na pagpadaba kay ni an inuli pusong luwaan. Manunutara na panduwa ng beses na nanutara kan DCGB News sa pagkakataon digdi sa Legazpi City PNP na civil engineer sinaksilan kan agom. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Kaso kan COVID-19 sa Banwaan kan Tiwi Albay uminabot na sa 32. Jomar Bien sa detalye. Nagabot na sa 32 ang kaso kan COVID-19 sa Banwaan Kantiwi. Ini matapos na kasud mag-rehistro nin saro na naman na positibo sa COVID-19 ang naunambita na Banwaan. Ini si Bicol COVID patient number 4644, sarong 40 anyos na lalaki na taga-barangay Bariis. Ang nasabing persona asymptomatic, asin for verification pa ang sa iyang ang mga exposure niya sa naunampitan na virus sa presente naka-quarantine na ini asin padagos na nagkukondisir ang lokal na gobyerno kan tiwinin contact tracking sa mga nakasalamuha ni
COVID patient number 4644. Sa 32 na kumpirmadong kaso kan COVID-19 sa Tiwi, naka-recover na digdi sa 25, 2 ang nagadan, asin aktibo pa ang 5. Yan ang report, Jomar Bien, GCQB. Mga tugang, alas 6:28 po ang oras sa Pilipinas. Bareta sa Lado Nasyonal. Masunod, kalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ika matapos. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sana ang puli mo, tiktiman sana ang puli mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang puli mo. Red Horse, extra strong. The number 1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Handa na ang syudad din Manila na magresponde sa mga residentes may kinaraman sa pagsimbag sa mga kahaputan kaini pagkatapos na makrear ang pig-apod na COVID-19 Vaccination o Vaccine Action Center o MACVAC. Sa panginginot ni Manila City Health Officer Dr. Arnold Pangan, sinabi ng Action Center, iyon ma-assist sa mga Manileño at iba pang persona na iyon maghapot may kinaraman sa COVID-19 vaccines. Sinabi ni Dr. Pangan na sa sinabi ng preparasyon mas masasabutan asin ma-explicar sa mga kababayan asin sa iba pang mga gusto magpabakuna kung ano ang mga klase ng vaccine asin kung ano ang mga
dagdag na kaaraman para digdi kasarabay nan mga nagbibisita sa Metro Manila. Sen ang pinaggalauman na sa paagikan Vaccine Action Center, mas mapapalaubig asin mapapahiwas pa sa indang information dissemination campaign tungkol sa bagay na ini. Matatandaan na sinabi ni Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na 18 mga vaccination sites ang i-deploy sa sinabi ng syudad. Ang mga vaccination sites iyon makuha sa mga public schools sa anum na distrito kaini kas na iyong inutna na aperakan mga inutnang na-assign na mga medical centers sa sinabi ng lugar. Matatandaan na target ang 1,000 individual na magpapabakuna kada daw o kaya 18,000 sa bilog na syudad. Asin ini, maabot man sa 126,000 na individual sa laog nin sarong simana ang target na mabakunahan. Ang mga individual na iyon babakunahan, issuean in passport kan lokal na gobyerno kan Manila tanganing ma-identify kung sinda bakunado na o daipa. Antang padagos pangunyan ang ginigibong information dissemination sa paagikan lokal na gobyerno. Sinertipikaran po na urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang duwang propestong ley na may kamautan na magtagamanin indemnity fund siringman pagpaparika sa pagpabakal nin mga bakuna kontra sa COVID-19. Inang kinumpirma ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine SAR Carlito Galvez Jr. base po sa Senate Bill 2057 as in House Bill 8648. Kamautan kan Senate Bill 2057 na parikason ang pagbakal nin as in roll out kan COVID-19 vaccines as in 500 million pesos man na indemnification fund. Mantangan House Bill 8648 may kamautan na tawanan ng otoridad ang mga local government units na magtawan in advance payment para sa COVID-19 vaccines. Dahil ang digdi pinaglaoman ay papasar kang Kongreso ang propestong ley sa second as in third reading sa parihong aldaw. Mapaluwas po nin memorandum order si Presidente Rodrigo Duterte na may kamautan na tugutan ang lokal na gobyerno na ang mga lokal na gobyerno na magtagaman in 50% advance payment sa mga manufacturer tanganing makabakal nin COVID-19 vaccine. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pipirmahan na kang presidente na sambit ng memorandum order para makapagbayad nin advance payment sa pamamakalin bakuna. Base sa government procurement law, ay dapat magsobra an advance payment in 15% sa kabilugan na kantidad nin kontrata apera sa nakaini kung tutugutan kan presidente. Alas 5 o kaya alas 6:37 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Hatod sa Indokang, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa
kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang nahadit ngunyan ang mga Pinoy sa Estados Unidos kan Texas sa Amerika na posibleng madugangan pa ang bilang kan mga nagadan sa nangyaring winter storm. Sinabi pa na 4 na aldaw nang nagsasapar sindanin kawaranin tubig asin supply ng kuryente matapos sumabog ang mga water pipes darakan sobrang lipot. Sigon sa report, nasa 16 na estado sa Amerika na apektado kan winter storm alagad ang Texas ang pinakagrabing tinamaan. Nagsapar nin gutom, kapagalan asin kakulangan sa turog ang mga Filipinang nurse sa US dahil sa kalamidad. Nagkapirang aldaw nagtinir ang mga ni sa ospital matapos hindang pagbawalan na makauli dahil sa sobrang alnas kan tinampo. Katakod kay ni inabisuhan kan mga otoridad ang 7 milyon na residentes kan Texas na pakalakagaw ng sendang tubig o dahil na paggamiton pa dahil sa grabe ang pakaraot kan mga tubo. Hinagad po ni United Nations Secretary General Antonio Guterres sa mga nasyon na magkondukta nin vaccination plan kontra sa COVID-19. Sa iyang pagtaram sa Special Security Council session, sinabi niyang igwang 10 na nasyon ang nagpuuna kan sa indang pagbakuna kung sa 75% na sinda sa indang vaccination plan. Mantang 130 ang mga nasyon na daipa nakakapagpuon nin vaccination. Pagpatanid niya o nagpatanid man ini nabako pantay-pantay pantay ang pagkakaigwan ng bakuna, mas makakaapektar sa ekonomiya dahil sa salod sa bilog na mundo. Oras mga tugang sa DCGB, alas 6:40 nin pagkaaga. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Pading Mar, good morning. Good morning, BP. Mas dako lang benepisyo sa COVID-19 vaccine sigon sa mga eksperto sa salud sa Department of Health. Ang sinabi na sa palig ang bakuna, mapoproteran ka sa ulakit kang COVID-19. Makakapagtao man yung dagdag na proteksyon o pera sa pigpapautob na preventive measures siring kan hand washing, air circulation, physical distancing, pirming pagsulog din face mask as in face shield, as in interaction time sa laog sa naning 15 sa 30 minutos. Ang bakuna sigon sa mga health experts, makakasalbar ng buhay, mapapagayon ang kalidad kang buhay asin matatawan ng tala ng pagbangon kan ekonomiya. Narong pagirumdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Mga tugang, kontra po si Bangko Sentral Governor Benjamin Diokno na itaas ang interest rate sa mga pautang para makabawi ang ekonomiya sa nasyon. Sigon kay Diokno, day pa napapanahon ang nasabing lakdang dahil day pa nakakabangon nin husto ang dakol na negosyo sa tahaw kan pagrapado kan COVID-19 pandemic. Dapat ikonsiderar na sana ang taon na ini bilang recovery year asin posibleng sa 2022 dagos nang makabawi ang ekonomiya kang nasyon. Ang desisyon kan BSP para ma-maintainer ang rates kasunod kan 2-year high January inflation na may 4.2% na nagdara sa negative real interest rate sa environment.
Mga tugang, balikan niya to ang report sa kamugtakan kang panahon. Nasa linya po si Melvin Almuela. Update po kan bagyong si Auring. Diyos marahay na pagkaga po. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical storm na si Auring ay napanatiling niya ang sa iyang position habang luway na naghihiro. Asin kasabagong alas 4 ng madaling araw. Ang Central Tropical Storm na si Auring ay tiga-kalkulong nasa distansyang 595 kilometers, sirangan kang Hinapuan, Surigao del Sur, o nasa distansyang 1,085 kilometers, sirangan kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 7.2 degrees north, 131.6 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 75 km per hour, halanis sa sentro, at in pagbugso ng duros na abot sa 90 km per hour. Ang tropical storm na si Auring ay halos day naghihiro. Mantang nakabandera man po ang tropical cyclone yung signal number 1 sa Mindanao sa Davao Oriental, the eastern portion of Davao de Oro, as in the southern eastern portion of Agusan del Sur, sa the southern portion of Surigao del Sur. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng mapanganoro na kalangitan na may mga pag-uran, lulot kang duros pang amihan. Moderato sundo sa makusog na duros na halis sa norte serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sundo sa Mahalon. Mantang nakabandera man po ang gale warning sa mga kadagatang kang Kabikulan dahilan sa pagbugso kang northeast monsoon o amihan, asing epekto na rin po ng tropical storm na si Auring sa mga kadagatang kang Camarines Norte, sa northern and eastern coast of Camarines Sur, sa seaboard of Catanduanes, Albay, asin sa eastern coast of Sorsogon. Dahilan kayan inaabisuan yung mga tradit na para sira na day muna magpalawod. Mantang ina-alerta man yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pagalon. Tinatayang aguat ng temperatura tigilauman Santas poon 25 sundo 30 grado sentigrado. At sinang aldaw ay masirang at yan na alas 6 ng pagkaga. At masulnopat yan na alas 5:52 ng pagkahapon. Inisinol Binalmahela, Kampagasa, DOST, Legazpi. Yan po mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta. Ganyan pong aldaon in Biyernes. So mga taga dyan po sa Masbate, Masbate area, sabi kan Pag-asa kasabago kan ma-interview si Melvin, mamamatian po na harani sa endo dyan sa Auring mga Domingong Banggi. Domingong Banggi, mamamatian po dyan sa may Masbate area si Auring. Pero sugilid po mga tugang kan bagyo ang maabot dyan. And sa ibang parte kan Bicol Region, pinaglauman na po na magiging mauran mga tugang katuyang lugar sa Domingong Banggi hanggang po sa Lunes. Sa pangalan ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, sa News Director Edwin Peralta, katuwang si Angel Mustasa sa Radyo Lokal. Sharing man ang Mega Force Patrol. Iyan po ang mga baretang totoo, sigurado, asin, garantisado. GB News Express. GB News Express. Makaskas. Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang
bagong taon sa Indugabo. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa kulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sa aga, mga tugang, bisita ko po si Dr. Rita May Angbon sa satuyang programang Radyo Klinika, 7:30 to 9. Siya po ang tagapagtaram kang vaccine, COVID vaccine spokesperson para po sa programa kang Department of Health, tagari nagaharani na mga tugang an vaccine sa Pilipinas. Kaya lang, di po natutumbok kung no rin talaga maabot. Pero mas maray na po na bago mag-abot ang vaccine, kita po mga tugang nakahanda na, digdi po sa ibang lugar kam nasyon, magin po sa Bicol region. Takasuhapon, nagdigdi po sa mga opisyales kang Department of Health, diyan sa airport, nagkaigwa ki simulation exercise para po i-adalan as in i-practice ang pag-touchdown o pag-abot kan vaccine na dara po mga tugang kang eroplano. Kung pag-abot sa eroplano, paano yan isasakay sa vehikulo, pasiring dyan po mga tugang sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Ang garo pang simulation, oras na mag-abot tabi ang vaccine, hali po sa Legazpi Airport, pasiring po sa storage facility kan syudad ng Legazpi, may kinaraman po sa vaccine na sa tuya tabi na babakalon o babakalon kan lokal na gobyerno. Kaya po, kung may mga hapot ka mo tungkol tabi sa vaccine, takadakol akong mga text na nare-receive, ako nga tabi na naghelang, may high blood o may asthma o whatever na mga helang, comorbidities na pigaapod, mga tugang, pwede nga ako magpabakuna? Magdangog po kamo sa aga. Tayan mga tugang, sisimbagon po ni Dr. Rita Angbon, Dr. Bon, sa mga hapot nga ni na, ako ngaya po diabetic, ako ngaya po inoperaran, ako ngaya po arog ka ini, pwede nga po ako magpabakuna. Yan. Kung babakunahan ka, mga tugang, sa ka maduman, alibaw nga binakunahan ka ngaya sa BRTTH, berang saro sa vaccination site. Pirang minutos kada matiner sa BRTTH. Tagari may observation period yan, mga 30 to 15 minutes gayon na observation, o kung ano man na bagay. Adi, so, ikaklarify tayong gabos kay Dr. Angbon kasaaga, mga tugang Buda, ano pan ibang mga plano? Tango niya na daw, ang simulation exercises, di man manggigibuhon tabi sa Camarines Sur. Camarines Sur. So ibang mga munisipyo, halimbawa nga
sa ibang mga munisipyo baga. Pero daw yan, arong nga kan Rapu-Rapu, Manito, Piodoran, sa mga rayo na munisipyo. Anyway, di kita magproblema. Taihapot ko sa aga tabi kay Dr. Bon. Ha? Kaya pagpapaaram ko po sa indo na ano man na clarification tungkol sa vaccine o ano man na vaccine iyan, mga tugang na maabot po digdi sa satuya na rehiyon na ang primerong maabot digdi, itatao mga tugang kan sa tuyang national government. At isanda na kita mga tugang sa vaccination. Tabata, Makonsilo Ronald, may feedback ako hali sa ibang mga barangay. So, sa Legazpi, taigwa sa Legazpi ki Garilinawas po na survey, si Mayor Rosalbo ang City Health Office, napig ko ka po so detalye kan mga senior citizens. Buda sa iba pa na mga persona. Tangon yan baga po, pwede na kitang magpa-register online sa legazpi.gov.ph para po mga tugang sa pag-apply kan QR code. Sa QR code, pag ma-register ka, duwa man sa nanghapot, may mga kukuanon ang detalye mo kung mga may hilang kang iba, comorbidities, o kung asin, ahapoton ka nin pangultimo, mapabakuna ka ngaya o dae? Yes or no ang simbag? Kung yes, makakaigwa ka kay QR code, buda diretso katabi na ipoproseso, oras na mag-abot ang vaccine, pero hindi po mga tugang, makumanda sa peritan. Ngunyan kung no, de ka naman ikatabi mga tugang, naka-record lang nahabo kang magpa-vaccine. Buda igwada kisarong simbag duman sabi ni Kagawad Chito Baldo na undecided. So yes, no, undecided. Kung naman ka sa undecided, babalikan ka, giraray, para kahapoton kung nakadesisyon ka na. Now, may mga nasusurvey na medyo high blood, dinurumanda akan mga hapot, nagukakan data. Ngaya, madam, senior citizen ngaya po kamo, mapabaksin kamo. Masurvey ngaya po. Sa COVID vaccine ngaya ni, iyo ngaya po. Ano ngaya yan? Kami yan ngayon. Kami ngayon ngayon titistingan kaan. Haray bala na sa iba. Ano nga, kami ngayon yung gagarada noon, ay bako man po sa araw kaayang gayod, beto, ang obeto kaan, tan mga senior citizen, mga vulnerable groups o sector po, para mapakusog mga tugang an immunity nin sarong komunidad. Kay puan tabi, nabakunahan, kita gabo, sa Pilipinas, baga ang target, gari na sa Pareto 170% gayod, kang total niya tong populasyon para po sa herd immunity. Kaya lang, ang gungunyan baga, dahil pa man po klarado sa gobyerno, ta kuno rin talaga maabot ang vaccine, ta puro pa sana mga tugang plano, ang mga nagruluwasan. Pero mas maray na iyan po na may plano, mga tugang tanganing sa oras na mabot ang vaccine, handa na po kita. Tang latest baga na bareta, an maabot na ang mga tugang sa Pilipinas. So, hali po sa kwan, ano nga nito, so latest na bareta na sinurat ni Padingmar. So hali yan sa WHO, mga tugang, so ano yan, Novavax, Covaxin, di ba? So mga vaccine, mga tugang na pigo-procure kan Department of Health, kan WHO, apera po duman mga tugang sa vaccine na babakalon man kan sa tuyang gobyerno, sa Pfizer, sa Sinovac, dumantabi sa AstraZeneca, may mga babarakalon na bulong o na vaccine. Kaya tabi, mga tugang, ba't ang problema ngunyan? Hababaon tabian, hababaon ang pagtubod kan mga Pilipino sa vaccine. So latest bagang survey, 3 sa kada 10 na vaccine na individual ang gusto magpabaksin, so 7 habo sa survey. Kaya gayod, kaya po napakusugon mga tugang an information campaign para digdi. Kung may mga public official nang nahiling na nagpapatudok, ngaya, baka lamang makatabang-tabang iyan, mga tugang na drive na iyan para po ang mga Pilipino, mga tugang magpabaksin tabi
oras na mag-abot na iyan sa Pilipinas. Sa aga po yan ha, Radio Clinica 7:30 to 8:30. May mga hapot ka mo, ihapot kay Dr. Rita May Angbon. Siya kapag tarampokan para sa vaccine, mga tugang kan Department of Health. Salamat kasi ng pagantabay. Masunod na po di si GB Barreta alas 7. Kaya iba po si News Director Edwin Peralta. Asin po Chi Antibola. Thank you. God is good all the time. Mabuhay. Hold me closer and I feel no pain every beat of my heart. Gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, gusto. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.